So size ngantoni apha so that noko intliziyo yam nayo ikhe iphole? Apha bafazi bam, kuyo yonke le nto ibisenzeka kolu sapho mvanje, loo nto indenze ndakhe ndahlala phantsi, ndacingisisa, ndari-evaluate izinto. Ya, ndafikelela ezigqibeni zokuba funeka khe ndibuyise inyawo and ndinikezele intambo kwigeneration elandelayo apha enkampanini. Uthetha uthini, tatakhe? Namtshawe, ndithetha ukuthi ndifuna uba present ebomini benu, khe sitravelise around the world sisonke, ngoba niyayideserva nonke loo nto. Ukuyishwankathela le nto, ndithi ndifuna ukuziritayarisha. Yena Yeah. Andiqondi mani uba njengoba ufuna utravelisha, wenze like into ezithile, loo nto ithetha uba funeka uritayarishe. Hayi, tatakhe, mna ndithi kudala usebenza nzima. Ndiyayisapota le decision uyithathileyo. Hayi. Oh, nakule nto ke kaThulani, ndiyanisapota. Bullet, ndikhona. Whatever you need, please. Yho. Ewe mani, Bullet noAnathi wethu. Yho, nale nto kaAnathi noThulani, into babetshabile. Heyi, awutshaba kaThulani ndenze ndayiappreciata le family kakhulu, ndiyayiappreciate uhlala kakhulu bona nje. Mna ndigqibile ngoku. Ningabi naxhala, abantwana ndizabaxelela ekuhambeni ngexesha baqhubeka ntoni ya. Mamqwathi, Mamqwathi, Qwathi, phakathi.